Рахазва Махачкъала. Квез и чӀаван хийирар. Микрофондихъ Наира Рамазанова, режиссёрдин пультдихъ Зайнаб Вагьабова гала. Эхиримжи хабарар гузва чна. ЦӀийи йисан вилик Дагъустандин кьил Рамазан Абдулатипова Россиядин Президент Владимир Путинан чи республикада авай общественный приёмныйдиз атай инсанар кьабулна. Республикадин руководитель кьилди къачуртӀа, образованиядин ва здравоохранениядин важиблу месэлайриз килигна. Дагъустандин руководителдин кьилив Хасавюрт райондин Петраковский юкьван школадин коллективдин патай сифтегьан классрин муаллим Алипат Гимбатова атанвай. Адан гафара, и школа алатай асирдин 30 лагьай йисара эцигайди я. Яни школадивай гилан девирдин истемишунриз жаваб гуз жезвач. Куьгьне дараматда 900-далай виниз аялри кӀелзава. Школада аялар пуд-кьуд сменадиз атуниз мажбур жезва. Алай вахтунда и хуьре цӀийи школа эцигзава. Эцигунрин кӀвалахар 70 процентдилай виниз тамамарнава. Алипат Гимбатовади аялривай гьич тахьайтӀа цӀийи кӀелунрин йисуз цӀийи школадиз атана кӀелиз хьун патал зегьмет чӀугуна кӀанзавайди лагьана. Рамазан Абдулатипова гьа инал республикадин гьукуматдин вице-премьер, экономикадин министр Раюдин Юсуфоваз зенг яна. 2016 лагьай йисан бюджетда Петраковское хуьре школа эцигна куьтягьуниз 45 миллионни 200 агъзур манат къалурнавайди, школани сентябрдин вацралди ишлемишиз вахкудайди малумарна. Дагъустандин руководителди къейд авурвал, алай вахтунда гилан аямдин цӀийи школаяр ачухзаватӀани, аялрин ва муаллимрин чирвилерин дережадивай къенин йикъан истемишунриз бегьем жаваб гуз жезвач. Рамазан Абдулатипова малумарна хьи, Москвада Россиядин Госсоветдин эхиримжи заседаниядал уьлкведин президентди образованиядин къайда хъсанарунин жигьетдай са жерге тапшуругъар гана. Региондин кьили рикӀел хкана хьи, къенин юкъуз вири Россияда кьве йисан вахтунда школайра пуд ва кьуд сменада кӀвалахуникай азад авунин везифа эцигнава. И жигьетдай хейлин кӀвалахар Дагъустандани кьиле тухузва. Рамазан Абдулатипован кьилив Махачкъалада яшамиш жезвай Зарема Абдулманапова Астраханда гзаф багьаз акъваззавай азар сагъариз куьмек гунин патахъай тӀалабиз атанвай. Республикадин руководитель здравоохранениядин министрдихъ галаз рахана, январдин суварилай гуьгъуьниз и касдин тӀалабун кьилиз акъудна лагьана хиве кьуна. Эхирда республикадин руководителди тӀварунихъай инал атанвайбуруз цӀийи йисан савкьватарни гана, хабар гузва Дагъустан Республикадин кьилин ва гьукуматдин администрациядин прессадин къуллугъдин ва информацийрин управлениеди. Январдин суварин вилик Дагъустандин гьукуматдин гьуьрметдин грамотаяр гунин шадвилин кӀвалах республикадин жуьреба-жуьре организацийрин ва ведомствойрин работникар ва руководителар патал кьиле тухвана. Наградаяр Дербент шегьердин 2000 йисан юбилейдиз гьазур хьунин ва и вакъиадин сувар кьиле тухунин кардик пай кутуниз килигна гун, им 2015 лагьай йисуз къазанмишай агалкьунрикай сад хьана. Республикадин кьил Рамазан Абдулатипован тӀварунихъай ва кьилди вичин патайни гьукуматдин председатель Абдусамад Гьамидова инал атанвайбуруз республика вилик тухунин кардик пай кутуна, къадим шегьердин юбилейдиз гьазур хьунин рекьяй кьиле тухвай баркаллу кӀвалахриз килигна чухсагъул лагьана. Гьуьрметдин грамотаяр ганвайбурун арада журналистар, медицинадин идарайрин работникар, Махачкъаладин горзеленхоздин, милли политикадин, печатдин, информацийрин министерствойрин работникар ва масабур авай. Йис четинди, гзаф везифаяр кьилиз акъудна кӀанзавайди хьана. Шегьер ва республика юбилейдиз гьазур хьунин везифа регьятди тушир. ГьакӀ ятӀани чи инсанри республикадин вилик чпин хиве авай буржи намуслудаказ кьилиз акъудна. И кардиз уьлкведин президент Владимир Путина ва гьукуматдин председатель Дмитрий Медведева еке къиметни гана. Гьукуматдин членрилай эгечӀна жергедин рабочийрал хкеждалди гзаф инсанар тафаватлу хьана. Гьа ихьтин инсанрин куьмекдалди чун Россияда кӀвенкӀвечи чкайрални экъечӀда. Уьлкведин вилик фенвай регионрикай садаз элкъведа. И кар патал чахъ вири шартӀар ава, лагьана Абдусамад Гьамидова. Дагъустандин Общественный палатади Махачкъалада Дуствилин кӀвалера Халкьдин журналист тӀвар ганвай конкурсда гъалиб хьанвайбуруз наградаяр гана. Конкурсдин нетижайриз килигна сад лагьай чка ва 50 агъзур манатдин кьадарда пулдин премия Дагъустандин халкьар журналдин кьилин редактор Мегьамед Къурбановаз гана. Кьвед лагьай чка ва 50 агъзур манат премия Эхо Москвы Махачкъалада радиостанциядин генеральный директор Заур Гьажиеваз гана. Пуд лагьай чкадиз ва 20 агъзур манатдин премиядиз чи милли телевидениедин телевидение журналистдиз ва «Алачир уьмуьр» документальный фильмда гана. Гьуьрметдин грамотаяр гьакӀни «Каспий медиа» региондин журналистикадин центрдин журналист Алик Абдулгьамидоваз, «Азад республика» газетдин кьилин редактор Заурбек Газиеваз, «Дагъустан» РГВК-дин редактор Мегьамед Гьуьсейноваз, «Дагъустан» РИА-дин корреспондент Венера Гьамзатовадиз ва «Лезги газетдин» редактор Нариман Ибрагьимоваз гана. «Халкьдин журналист» конкурсдин жюридин председатель Эльман Алипулатован гафара, и конкурс кьиле тухуз им вад йис я. Конкурсдин иштиракчийрин кьадарни хкаж жезва, материалрин ерини хъсан жезва. Мумкин я цӀийи йисуз пуд премия ва гзафни жеда. Къейд ийиз жеда хьи, «Халкьдин журналист» конкурсдин премияр инсанрин уьмуьрдин ери хкажиз куьмек гудай, яшайиш патал метлеб авай проектар, теклифар кьилиз акъудун патал гражданский обществодин идарайри кьиле тухузвай кӀвалахар къалурзавай СМИ-рин работникриз гузвайди я. 2016 лагьай йисан вилик Дагъустандин гьукуматдин председатель Абдусамад Гьамидова Хасавюрт шегьерда «Светлячок» тӀвар алай детсад ачухунин шадвилин мярекатда иштиракна. Дагъустандин кьил Рамазан Абдулатипован, Халкьдин Собраниядин депутатрин тӀварунихъай ва кьилди вичин патайни Абдусамад Гьамидова инал кӀватӀ хьанвай аялар, абурун диде-бубаяр, атанвай вири агьалияр тебрикна. Шегьерда цӀийи детсад ачухун еке вакъиа хьанвайди лагьана. Премьер-министрди образование вилик тухунин рекьяй Россиядин гьукуматдин программадин важиблу метлеб рикӀел хкана. Тебрикдин рахунрин эхирда ада образованиядин ва илимдин министр Шагьабаз Шаховаз, транспортдин, энергетикадин ва алакъадин министр, Хасавюрт шегьердин кьил хьайи Сайгидпаша Умахановаз, къе Хасавюрт шегьердин администрациядин кьиле авай Зейнудин Акмазоваз чухсагъул лагьана. Образованиядин ва илимдин министр Шагьабаз Шахова вичин рахунра Россиядин Президентдин патай куьмек гунин, Дагъустандин руководителди республикадин гьукуматди еке кӀвалах тухунин нетижада эхиримжи пуд йисан къене чи регионда детсадра 25 агъзур аялдиз чкаяр тешкилнавайди лагьана. «Светлячок» тӀвар алай детсад кьве мертебадин дараматда ава. Ана 240 аялдиз чкаяр ава. Аялар патал физкультурадин ва музыкадин тарсар тухудай кӀвалер, вири кабинетар туькӀуьрнава. Акъатай йисан лап хъсан спортсменриз, абурун тренерриз, спортдин рекьяй федерацийрин руководителриз наградаяр гунин шадвилин мярекат республикадин Дуствилин кӀвалера кьиле тухвана. Физкультура ва спорт вилик тухунин кардик еке пай кутунай Дагъустандин кьил Рамазан Абдулатипов къейдна. И мярекатда дуьньядин, Европадин ва олимпиадайрин къугъунрин чемпионри иштиракна. Республикадин кьил Рамазан Абдулатипован тӀварунихъай инал атанвайбурун вилик гьукуматдин председателдин сад лагьай заместитель Анатолий Къарибов рахана. Спортсменриз цӀийи йисан сувар мубарак авуналди, ада Бакуда кьиле фейи Европадин къугъунра Дагъустандин спортдин векилри къазанмишай агалкьунар, гьакӀни Дагъустанда кьиле фейи Кавказдин халкьарин культурадин ва спортдин фестивалдин иштиракчийрин агалкьунарни къейдна. Анатолий Къарибова лагьана хьи, 2015 лагьай йисуз Россиядин, Европадин ва дуьньядин чемпионатра чи спортсменри 1013 медаль къазанмишна. Тебрикдин рахунрилай гуьгъуьниз наградаяр гуз башламишна. Наградаяр къачурбурун арада Басир Абакаров, Къурбан Гьажиев, Абдусалам Гьадисов, Билал Махов, Заира Иразиева ва масабур ава. Максим Горькийдин тӀварунихъ галай Урус драмтеатрдин гъвечӀи залда республикадин кьилин призар патал «Дагъустандин дамах» тӀвар алаз кьиле фейи телевизионный конкурсдин эхиримжи иштиракчийрин еке концерт кьиле тухвана. Бажарагълу аялар чирзавай конкурс Печатдин ва информацийрин министерстводи, Культурадин министерстводи, Махачкъала шегьердин администрацияди ва Дагъустан РГВК-ди тешкилнавайди тир. Наградаяр гунин мярекатда Дагъустандин гьукуматдин председателдин сад лагьай заместитель Анатолий Къарибова, печатдин ва информацийрин министр Азнаур Аджиева, Махачкъала шегьердин кьилин заместитель Запир Алхасова, культурадин ва искусстводин деятелри, общественностдин ва СМИ-рин векилри иштиракна. Конкурс Дагъустандин культурадин уьмуьрда важиблу вакъиа хьана. Телевидениедин конкурс хореография номинацияда кьиле тухуналди башламишна. Ахпа гьар гьафтеда манияр лугьунин, музыкадин алатрал макьамар ягъунин рекьяй акъажунар кьиле тухвана. Жюридик республикадин культурадин ва искусстводин деятелар, тӀвар-ван авай музыкантар кутунвай. Конкурсдин дневник Дагъустандин телевидениеди къалурзавай. ЦӀийи йисан суварин вилик кӀвалахда къазанмишнавай агалкьунриз килигна, культура вилик тухунин кардик еке пай кутуна, уьлкведа, республикада кьиле физвай вакъиайрикай ачухдиз, гегьеншдиз радиода ва телевидениеда малумарна, Дагъустан ГТРК-дин са жерге работникриз Гьуьрметдин грамотаяр гана. Лугьун лазим я хьи, шадвилин мярекатда иштиракун патал телерадиокомпаниядин руководстводи республикадин печатдин ва информацийрин министр Азнаур Аджиеваз теклифнавай. Шадвилин мярекатда гьакӀни 30 йисалай виниз телерадиокомпаниядин кьиле акъвазай Дагъустандин халкьдин шаир Мегьамед Гьамидовани иштиракна. Гьуьрметдин наградаяр телевидениедин ва радиодин кьилин компания тир ва ГТРК-дин руководстводин патайни ганвай. Наградайриз лайихлу хьанвайбурун арада радиовещаниедин урус редакциядин редакторар тир Имара Багирова, Беке Гьуьсейнова, гьакӀни художник Исли Бултанова, Миясат Раджабова, чечен редакциядин редактор Жамиля Умаханова ва масабур ава. ЦӀийи йисан суварин вилик туькьуьл хабарни атана. 83 йисан яшда аваз Дагъустандин халкьдин шаир, Дагъустандин дишегьли, журналдин кьилин редактор Фазу Алиева кечмиш хьана. Вичин вахтунда Москвада литературный институтда кӀелай дагъви руш литературадин, искусстводин лап вини дережайриз хкаж хьана. Адан зегьмет, яратмишунрин рекье къазанмишнавай еке агалкьунар СССР-дин, Россиядин Федерациядин, Дагъустандин гзаф наградайралди къейд авуна. Фазу Алиевадин къелемдикай хкатнавай кьван эсерри, ада кхьенвай кьван шиирри, поэмайри иллаки чи жегьилар жуван хайи ватандал рикӀ хьунин, адаз гьамиша вафалу хьунин, динриз, чӀалариз килиг тавуна виридан арада ислягьвилин, меслятвилин алакъаяр хуьнин руьгьдаллаз тербияламишиз куьмек гузва. Автордин шиирар дуьньядин халкьарин гзаф чӀалариз таржума авунва. Чидайбурун, кӀелайбурун рикӀелай ам са вахтундани алатдач. Рагьмет хьурай вичиз. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална. Хабаррихъ галаз куьн Наира Рамазановади танишарна.